Siin paned sa tähe klõpsamisel kasvama ja kahanema ning lisad animatsioonile sobiva heli. Täht nimes jätab mulje, nagu tuleks ekraanile lähemale ja liigub siis uuesti tagasi. See muudab sinu animatsiooni põnevamaks. Kõigepealt lisa oma projektile Scratchi kogust üks uus sprite. Keri spraitide kogu, kuni leiad vajaliku tähe. Klõpsa spraiti, et lisada see oma projektile. Selles näites kasutatakse A-tähte, kuid sina vali sprait nimest, mida sa animeerid. Järgmiseks programmeeri sprait suurust muutma. Klõpsa koodi vahekaardil välimuse menüüd. Klõpsa, hoia ja pukseeri välja blokk, muuda suurust võrra. Klõpsa blokki, et näha, mis juhtub. Iga klõpsuga muutub sprait suuremaks. Nüüd, kus sprait kasvab, lisa kood selle kahandamiseks. Pukseeri välimuse menüüst välja veel üks blokk, muuda suurust võrra. Ära kinnita koodiblokke teineteise külge. Esimene muuda suurust võrra blokk sisaldab positiivset arvu, mis paneb spraidi kasvama. Sisesta teises muuda suurust võrra blokkis negatiivne arv, et panna sprait kahanema. Klõpsa katsetamiseks blokki. Sprait muutub väiksemaks. Spraidi kasvatamiseks ja siis kahandamiseks valime nüü juhtimine ja pukseeri välja blokk korda. Seda tüüpi blokki nimetatakse tsükliks või korduseks. See paigutatakse teiste koodiblokkide ümber, et panna need tööle korduvalt. Pane blokk korda, iga muuda suurust võrra blokki ümber. Seejärel ühenda kaks blokivirna oma vahel. Klõpsa blokivirna. Sprite kasvab ja seejärel kahaneb. Hästi tehtud! Järgmiseks lisa heli, mis sobib sinu spraidi liikumisega. Animatsioonis kõlab sageli koos tegelase tegevusega mingi heli. Näiteks spraidi kasvamise ja kahanemise ajal. Kõigepealt klõpsa helide vahekaarti ja vali siis mõni heli. Leia Scratchi kogust mõni heli, mis sulle meeldib. Vali heli, mille tahad oma projektile lisada ja klõpsa seda. Kui oled heli valinud, mine tagasi koodi vahekaardile. Vali menüü helid. Klõpsa, hoia ja pukseeri välja blokk, alusta heli ning kinnita see oma blokki virna peale. Vali rippmenüüst oma lisatud heli. Klõpsa blokki virna. Sinu valitud heli kõlab, kui sprait kasvab ja kahaneb. Järgmiseks pane see animatsioon käivituma siis, kui spraiti klõpsatakse. Pukseeri sündmuste menüüst välja blokk, kui spraiti klõpsata ja paiguta see oma blokivirna peale. Lõpsa spraiti. Sprait kasvab ja kahaneb sinu valitud helisaatel. Nüüd on sinu kord. Lisa oma projektile üks sprait. Lisa kaks muuda suurust võrra blokki ning määra ühele positiivne ja teisele negatiivne väärtus. Pane blokk korda, iga muuda suurust võrra blokki ümber. Vali kogust mõni heli. Lisa blokk alusta heli ja vali rippmenüüst uus heli. Lisa sündmus, kui spraiti klõpsata. Kui oled sellega lõpule jõudnud, tule siia lehele tagasi, et valida proovimiseks järgmine funktsioon.